Muri resitora hari umuryango wasohotse ahantu mu karesitora, hari umukecuru yasunuye isaha. Mama wacu, ndeka je ndi inyama mererwa nabi. Ako umukecuru yabyanse kubyumva, yibaza ko ari bya video abana bigo bararaba barya indya, izo ndya abantu zikabamerera nabi, abana bagatinya kurya indya. Rero nibyo mukecuru yibaza, umwana we atinya kurya inyama ngo yihavura amererwa nabi. Kumbe umwana nyine afise ikibazo. Iyo yamubwiye ati: "Je ndiye inyama namererwa nabi, ni ku ishuri nanje nkiri umwana bakabatekerera indya, ibi natojya harimo inyama n'amata, ibyo niyo bijya." Kandi si we wenyine, hariho n'abandi benshi ibyo ngibyo batabijya, tubibabuza hano kwa muganga. Rero nimba mwahora muyimuha, mumenye neza ko ari uburozi. Kumbe bayimuha, Olive akababwira ati: "Je ibyo ngibyo ntabyo njya." Olive akababwira ati: "Je ibi ngibi ntabyo ntojya, byamerera nabi." Bakanka kumwumva. Kumbe Olive yari ari mukuri, banse kumwumva. Umva, je yarabimbwira nkanka kubyemera, nzi ngo niba abana. Uya mubyeyi, inyama sizo zituma umuntu amererwa neza, rika n'izindi ndya n'izindi mfungurwa umuntu yazirya akamererwa neza, akagira ubuzima bwiza cyane pe, atari uko ariye inyama. Kubera ko ikintu cyo nababwira, umuntu ashobora guta ibiro atari kubera arya inyama canke n'ibyana. Ibintu bivuga ntitwabyemera, ariko ngo si buri gihe cose bama bavuga ibintu bibi cane canke ibintu bitajanye. Wapi nyine, muganga ico ashatse kubabwira bararangije. Yabyutse bucece, ni mw'ijoro za saa 9 z'ijoro, hamwe tuba twiryamiye. N'umusabirizi riramutangaje cane: "Uri kunyiba, eh?" Kumva umusore yaravuye muri telefone yisaza ikofi arayibura, isanze ari uno musaza ayifise. Umva, ibyo uriko uriyumvira, je sibyo nariko ndakora. Nari ngerageje kwigutorera, wayitaye hasi, ndaguhamagaye ntiwanyumva kubera ko wari wambaye écouteurs. Ahari wasanga ariyo mpamvu utanyumvise. Oya sha, je sinabyizera sha, hari wagira unyibe gisaza nkawe. Umusore ryari rya mbere bahuye none umusaza ariko baratwereka aho yamumenyeye. Umva, manzi bariko baratwereka impamvu bahuye, nako bariko baratwereka aho bahuriye. Jack nuno musaza, Jack nuno musore. Umva rero, kiya gihe wagira unyibe ikofi sinahamagaye polisi, ariko ubu ngubu nahamagara polisi. Oya, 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 oya chéri, wibikora, ndakwingiriza, hagarika ibyo bintu. Uno mugabo yitwa Tomasi, kandi kinini ntitwigeze turyamana, sinigeze nkuca inyuma. Unamuzi n'izina ngo yitwa Tomasi, umbwira ngo ntimutsinanye, ngo ntiwigeze unca inyuma, kandi uzi n'izina ryiwe nyene. Impamvu namenye izina ryiwe nuko yigeze kuntabara. Ati: "Impamvu namenye izina ryiwe nuko yigeze kuntabara." Barakwikana. Umunsi umwe umugore yari yivuriye ku kazi, yiyambariye akajipo gatoya. Hehehe, haraje icicanye bya bigabo bibona ubukobwa bwiyambariye bwa bujipo butoya, sinzi ukuntu babwita, nimba babwita nde, bwa bujipo usanga ari buto buto. Bya bigabo bikaraba abakobwa, bigatangura kuza kubafata ku nguvu. Umugore yatanguye kwanga: "Yawe ntware n'amafone yawe nawe nkutware." Hi musaza yavuye inyuma, yamukubise ikibando ku mutwe. Wa musaza yatabaye uno mugore, yatabaye umugore wa Jack. Niyo mpamvu uno mugore yavuze ati: "Umva mon bébé, uno musaza ndamuzi. Impamvu namenye izina ryiwe nuko yigeze kuntabara umunsi umwe." Bako baratwereka impamvu uno mugore yamenye izina rye. Goye cyane kwakira, icyo gihe nabaye umuntu w'umusazi, niyo mpamvu nisaze ku muhanda. Ariko wa musi twahura nkatora ikofi yawe, avuga ati: "Mwana wanje, mbabarire kuba ntabikubwiye hakiri kare, nari naratinye pe kukurenguka imbere y'amaso yawe, nzi ndakubwize ko nukuri, mbabarire." Jack watangiye kuvuga ati: "Nta mpamvu yo kunsaba imbabazi," ngo nta mpamvu, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi, kubera ko ubu ngubu sinzokwemera gusubira kukubona waraye ku muhanda. Mu rugo rwanje ubu ngubu rugiye kuba urugo rwawe, papa. Papa muzeyi yarayibonye, abona umwana we aramubabariye. Jack wamubwiye ati: "Papa, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi pe, kandi sinzokwigera nsubira kubona usubiye kuja kurara ku muhanda. Runo rugo rwanje ufate ko ari urugo rwawe, papa." Yo, Jack yaramuyambiriye. Muzehe kubyumva nawe nyiri émotion byaramwishe ku buryo yanarize, arize imbere y'umwana we. Umugore nawe gusa ibyo yarabyumvise kuva kera, niyo mpamvu yaza aramuha indaro, amubwira ati: "Wowe uzoza uraza mw'ijoro kugira ngo ndaguhe aho kurara." Yari yaranamuguriye akamatera. Jack byaramurenze kuba yongeye gusubirana na papa we. Ubwo nanje wasize Jack ahuye na papa we, ndetse na papa ahuye n'umwana. Ubwo nanje ndakeka ko uyu munsi nuko nguko kagenze. Nongera nshimira abamaze gukora subscribe mwese kuri ino channel, ndabashimiye cyane. Nongera nibutsa n'abatarakora subscribe mwese kuri ino channel, muyikore nonaha, kuko no ku munsi w'ejo nzahita mbatamwo n'akandi gasobanuye k'urukundo kanaryoshe. Nongera mvuga ati yari tava nk'ibisanzwe. Imana ibaho umugisha. Ciao ciao.